Okay, so my shoes are $200. My shorts are around 28. This hoodie is 50. This shirt is 20. And my backpack is $6. Ta femme est cadavre, ta mère est cadavre, ton grand-père est cadavre, ton père est cadavre, tes enfants cadavre, les rois cadavre, les reines. So we're here with Shaki. How much is your outfit for? Okay, so 300 first. Let's go. The Supreme jacket. I paid 700. NMDs 800. Apple Watch 1,000. Mobile wallet 800. Simple Hurley shorts I paid 300. Shirts I paid 200. Toy machine shirts, normal shirts. Musique globe cadavre, tout le monde est cadavre, moi-même est cadavre, marquez pas, y'a un, deux, on s'est combattant, on a sauté, marquez pas, y'a un. But I don't know what. My shoes $200. My shorts is $50, and my t-shirt is like 25, I believe. Tout le monde a famé, oh. Le coq ne va plus le coquet, cocorico. La poule ne va plus le poulet, poulet les œufs. So we're here with Thomas. How much is your outfit for? Okay, so shoes, Travis Scott Air Forces, that I bought them for $850. Then off-white shorts, bought them for $350. Then the off-white shirt, $400. The Supreme BOGO, $1,100. Supreme fanny pack, $200. Chanel vintage glasses, $120. And then Versace headband, $50. Plus Apple Watch, but I'm not keeping that in. Off-white backpack, $550. La bombe, ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. La bombe à neutrons, ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. La bombe atomique, ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Les pershing, ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. H20, ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Quand vient à la bombe, tout le monde est bombé, oh. Quand vient à la bombe, tout le monde est bombé, oh. Ton pays bombé. L'URSS est bombé, les États-Unis bombés, la France est bombée, l'Italie bombée, l'Allemagne bombée, le Congo bombé, le Zaïre bombé, l'ONU bombée, l'UNESCO bombé, l'OUA bombé, mes bœufs bombés, mes moutons bombés, mon cuisinier bombé, tous les cuisiniers bombés, ma femme est bombée. Les taximans bombés, les hôpitaux bombés, les malades bombés, les bébés bombés, les poulaillers bombés, mes coques bombés, mon chien bombé, les écoles bombées, ma poitrine bombée, tout le monde bombardé. Tenons-nous la main dans la main. Jetez vos armes, jetez vos armes, jetez vos armes. Tenons-nous la main
donnant la main. À ceux tu voyais français, bonjour. À ceux tu voyais anglais, pour moroneng. À ceux tu voyais russe, Strasbourg. À ceux tu voyais allemand, Guten Tag. À ceux tu voyais espagnol, Buenos dias. À ceux tu voyais italien, bonjour. À ceux tu voyais chinois, hé ho. À ceux tu voyais belgar, dobre deux. À ceux tu voyais israélien, shalom. À ceux tu voyais égyptien, sabakra her. À ceux tu voyais sénégalais, nangadef. À ceux tu voyais malien, anisokoma. À ceux tu voyais nigérien, karo. À ceux tu voyais mauritanien, araduna. À ceux tu voyais togolais, afwa. À ceux tu voyais swahili, Jambo, à ce que tu voyais tchadien, Lale, à ce que tu voyais Malagas, Manahona, à ce que tu voyais Centrafricain, Mibaramo, à ce que tu voyais Camerounais, on envoyait, à ce que tu voyais Gabonais, Mbolo, à ce que tu voyais Congolais, Mbote, à ce que tu voyais Zaïrois, Mbote Nayo. Makeleba, 1, 2, on s'est combattant, on a soukéré. Makeleba, 1, 2, on s'est combattant, on a soukéré. Makeleba, 1, 2, on s'est combattant, on a soukéré. Makeleba, 1, 2, on s'est combattant, on a soukéré.